Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Addakan? Awan mahal. At sagbit ko, Anya di kita? talo nga tatakil nga barbecue. Talo matisinda kita eh. Anya? Talo ka kasta ti kadadakkel na barbecue? Iso ti sindam? Diyos ko, Rafael. Diyak kadimet ko na ken ka. Ama di ti managsida iti nataba. Kaya sumut kayo tibagik. Ngem madi. Ken uray pa ije pa nagininom mo iti energy drinks. Madi. Ngem isumut ti kaya tibagik kunakmat. Kas makita mo, nabiskeda. Langak ti awan sakit na. Iso nga dinak pakadanagan mahal. Da dinak baybay anti Diyos. Natangken ti ulo ti asawak manong nemi. May sa nga taxi driver manong nemi dito lugar mi. Nagagat ka di ngagpaiso. Nasapa nga rumwari ti bigat manong nemi. Kalpasan na maladaw nga agawid itirabi. Imbes ko mga 6 to 6 laing ti schedule na ngem 4 to 9. Imagine deta manong nemi. Sagad talaga nga managsida itinataba. Kanda jay pa yung usarin na manong naming energy drinks. Nga jay ka no tibang pakirid kang kuha na. No mangan tinataba. Sa atong pala uminom ti energy drinks. Umanay ka no nga kirid nan. Idinto ta. Saan mo ta kumpleto nga 8 nga oras ti turog na manong nemi. Yaw awak lang agsakit. Ubing pay manong nemi di kita anak mi ket narigaten no sa padang muli na iti ama. So nga masapul nga tingkarik ta sawak. Ken dinakmat kayat nga tungpalen tapno mapan kuma agpa-check up. Iti kabigatanda manong nemi saan nga napan nagpasada no dikat napangkam nagpipiknik. Nakaragsak dagiti anak mi manong nemi kinamatan iti baybay kastamat kadatatang kaninanang kadda kami buybuya at bimat kini Rafael dagiti daluyon ken pinadas bimat nagkinamatan manong ngem ti magatakas iti kabigatan na sadmet na makabangon. Oh, apay Rafael. Jack makaida eh. Nagsakit ti sikat ko. Nagsakit ti abagak. Diyos ko, Rafael, dahito yan ti pagbutbut nga mapasamak ken ka. Iso amayat ka manwen no saan, masapol nga itaray ka iti ospital. Hospital? Anyang hospital di bagbagan? Tapno nagiti ornong ta? Ket para kanyak? Ngaimbas nga para ka nagiti anak ta? Kapilita na kastata na tangken met kamin ti ulom. Iso arbuatan ka, tayo ospital ka. Ngem, Jack makapag-drive. Mangsapol ak iti mang drive iti taksi tayo, tapno may ospital ka. Ngem ad-adda manong name nga timangken ti ulo ti asawak. Gabuta, nagdakil ti nagastos na. Nakadadu manong name nga agas ng reseta ti doktor ken kuana. Kana dumaduma nga klase nga agas, kana dumaduma nga oras apan nagtumar na. Ket kalpasan lang ti duangal daw nga naginana manong mapamanin nagpasada. Ket kasi iti dati. Kaya po siguro manong name ita saan ko ba't makit-kita ng tumtumaro no saan. Kanjak ba't makit-kita manong. No kan kaskas di nga sidaan na kanan na nga paunag inuman na idagiti ba iparit ti doktor ken kuana. Aginggang iti may sang aldaw manon nemi nakaawatak iti tawag. Manipod iti padaw na matlaeng nga taxi driver. Nanalapsan na kano tinamin duagundawan nga nakaparking ti taxi ni Rafael ket iti agbalaw isuna. Tapan na kinita ket naodatal kano manong nemi nga naarignok-nok ti asawak iti manubela manong nemi nga dita ti gapon no api nga nagpaarayat dayto nga taxi driver intray dayto ospital ti asawa.
Nagdadarasak ka na pan ti ospital ket nakigtutak idi baga ti Dr. Manong nga nakumatos ni Rafael. Nagsangitak ket nagsangsangitak Manong Nemi. Doktor, pangasiyo, aramidan yung mati amin. Tap na may spalti asawak. Nga managiti talo ababasit pa yung anak ko. Pangasiyo, doktor. Nagbalimbat nga natanggan ti ulo ti asawa, misis. Sa lagi na nagtumtumar. Kanitultuloy na laki dito nga nangipaunag kan iminom ka dagiti maiparit ken kuana. Huwag nga ro, doktor. Jakmet nga min mabantayan. Ngem ti salud sa doktor. Makaring nga tapay ti asawak. Misis, no aglabas iti 24 hours manipod itay na isarek iti ICU. Ket saan nga makariing. Itultuloy nan ti saanen nga agriing. No! Saan ko Diyos ko? Saan niyo kumapay lang alalayan ni Rafael? Pangasiyo, Diyos ko. Dahil tatirumbing nga ramide, misis, na impas na kan akararag. Tengkay nangigan papagayam ketswang banulaing nga paset ti pagkasaritaan ni Divina iti probinsya ti Cagayan ngiso tinapili nga best letter of the second week iti bulan ti Agosto iti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Teke nangyagan itay nga drama iti portion na papagayam ti papel nga Divina inakem ni Merlin P. Ruiz akem nga doktor ken ni Rafael tunumuti biyang ni Manong Yuan Nemi. So ni Manong Yuan Nemi neto Nemi Ruiz iti lagip ti napalabas da kita nga agbibuya dito page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador page Sentenciador Award page paki-like paki-share ken agpalo kay kuma. No iti met YouTube channel ni Paring Ray iti paka ipabuyan dito nga video. I-like you, i-share you, kaya no saan kayo pa nga nag-subscribe, paki-subscribe. Ayan? Kasano nga nakabak? Kaya nagbalik nga best letter of the second week di pakasalitaan ni Divina nga napauluan dato yung pakasalitaan na iti kararag. Teko na ti doktor ita kaya tuwin misis dati trumbe nga ramidem na ipas ni kan nga kararag. Yung sakbay nga ituloy no anya ti pakabuklan ti pakasalitaan ni Divina iti probinsya ti Cagayan kaya i-remind kada kayo digiti aguro-ora nga nagkakadakkel nga premyo. Imagine that 50,000 pesos nga awatem no sikat ti grand winner, first runner up 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos ken third runner up 10,000 pesos samay sa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. So gapo na nga agsurat kayo taado pwede iti slot aging gatay iti November. O gaya mi kasano nga napasamak nga dato iti kabintasan iti dato second week iti bulan ti Agosto kastoy iti tuloy na. Ket gapo ta idi pay lang ipaspasnek ni Divina iti pa nagkarkararag na. Tatunggal rumwar nga mapanagpasada ni Rafael agkararag. Numapasang badnan ti asawa na agkararag. Kaya numabalin na dadagiti gundaway nga isuda nga sang kapamilya ket agkararag da. Ket kang runan na unay idayta nga panangipakpakaasi di Divina nga sapay kumata mispalpay ni Rafael. Ni Rafael nga da iti gangabit ken patay. Tako na ti doktor, kas nangiganyo itay, no sampay lang makariing kalbasan ti 24 hours nga kaadda na ti ICU, talaga nga sahanin nga makariing. Iso nga tinaramid ni Divina, sinapul na ti chapel detang ospital, ket manipod iti ridaw, ti chapel rinugyan nan tinagparintumeng. Deji tumeng na ti pinagyandag na,
Dahil tumeng na tinagbalin nga dapan na nga nagadang nga kabayat nga umadadang kastao na iti pasnik iti na pa nagkarkararag kinapo Diyos. Di na pulos sinamir ti katang sakit nga ina kumasagrapan. Gabuti na yung pasnikan nga ina pa nagkararag. Agasin nyo, na iturturog na pa iti nagkararag, si pa rin tumeng nga nakaturog. Nga iti kabigatan na ni doktor tinagriing kay kuana. Tikigtot, idi, ni Divina. Aldaw gaya men. Kat siyempre ti muna kinumusta na, ti asawa na. Doktor, kumusta ti asawa ko na agad? Ituloy mo lang tagkararag, misis. Ken, ti panagkararag mo, ket panagyaman, gabot na kariingin ni Rafael. Intuloy nga ron ni Divina tinagkararag papagayam ket kararagan itinalaos nga na panagyaman. Gabot na ispal. Ni ispal metlaing ni Rafael. Nga itidayta nga napasamak kina Rafael isumuten tinagnakman na. Saanan nga kinonkontra no anyaman tit balakad di doktor no maiparit kang kuana saan nang ipapauneg o rehanan nga maimas timangan basta tinasken ket saan nga sumro dayta nga sakit na. Dahil talaga po na nga naipasnek na iti agpasada ti 6 to 6 sa maturog ngosto nga oras agriing ti usto nga oras. Babae med iti padakitindolong dagiti talungan nakda, babae ti panaksingsingpet da, kinapasnek ti panagbasa da, di moras ti biyagda. Nga ti agdama, manamnama, itinaranyag masakbayan dagiti nakda, dati nauna, adan ti senior high school, ti may kadwa, adan ti junior high school, kaya ti inaudi, agraduartan tumeten iti elementarya. Kaya ti ornong da, malaksid, iti panagpasada, ni Rafael, iti taxi, at pa impasdekmet ni Divina, nga negosyo na, dati agluto iti pangpulutan, para sida, kan merienda, nga i-deliver na kanagiti agorder. Kaya nga sawen, malaksid ti kanagagayat ni Rafael nga taxi, agpasada taxi, at pa pagsapulan ni Divina, nga dati gapo na no apay nga makaurnong da. Kaya daw dawat da, nga dati ako mga urnong da, saan nga para iti na masakit, no dikit para itinaran niya masagbayan dikit anak da. Dati kapuna ko na da nga nagbalin nga successful data nga pakasalitaan ni Divina. Papagayam padaanan nyo no dito itong istorya tiba mapili nga best letter of the month of August agbalin nga 8 grand fidelis padaanan nyo. At nga rin ni Manong Yuan Nemi Ruiz aging gati sa balid tuman nga video ng inte pa nakikita. Salamat po, itig kay panagbuya.